Thilsiam Thu, bung 43. A thupi: Joseph suapite Benjamin tawh a hung kitnau. Chang 1. Tichun, zia gam ah chun kial chu a ke nasa ma ma a. Chang 2. Ahi'n, Aigupta gam ah bu a puak to uh kha a nêk zaw phat un, a pau chun a kiang un, Chia kit unla, bu neukhat bêk hang paw kit un, a ti'n. Chang 3. Juda chun a kiang in, Zia pa chun, ‘La nau neu pen uh la hun puilo uh chun ka mêl mu pua'n lau,’ a ti ahi. Chang 4. Ka suapiu hi ka kiang ua la sawl ding chun, bu hun chawkpiak ing ka tiu in, chang 5. La hun sawl lo ding chun vang chia pua'ng kau; zia pa chun ka kiang un, ‘La nau uh la hun puilo uh chun ka mêl mu pua'n lau,’ a ti ngal in, ti'n a dawnhu a. Chang 6. Israel chun, Bangziak ah nau dang la nei uh nasan la hil ua, kei â ding ah phalo tak hun gen la hiu em? a ti'n. Chang 7. Amau chun, Zia pa chun, ‘La pau a dam nalai em? Suapi dang la nei em?’ ti'n ka chanchin uh leh i inkuan chanchin uh ei dot ziak ah, zia thu ei dot dungzui ah chu ka gen mai uh ahi. La nau uh chu hun pui un, ti'n a ti chu kua'n he khel khel ngal lo, a tiu a. Chang 8. Chun, Juda chun a pa Israel kiang ah chun, Nau chu ka kiang un hung sak mai in; tichun, kipan ing ka tiu in, chia mai kau; kei uh tawh, nang tawh, i nausenteu hi thilo ah i dam theina ding un. Chang 9. A chungchâng thu ah hin keima'n a mawpaw pek mai ka; keima ngei ama chung ah hin mawpua'n ei ngai inla, ama chu la kiang ka hun pui tung kit lo ah, la ma ka dinsak kit lo chun, a maw chu kumkhua'n paw mai ing ka. Chang 10. Khawdang sawt lo hileng uh, tu'hin a ni veina le hung tung kit hial ta ding ka hiu a, ti'n a dawnhu a. Chang 11. Ziaphatchun, a pau Israel chun a kiang un, Chuti ahi ding leh, zia gual hin hiu in; la dip ua khan, zia gam ah thilpha khenkhat, thingnai, damdawite, khuaizute, gimtuite, murate, theihawngte leh vaimakhate neucha chiat in, zia pa kiang ah chu kipâk thu genna dingin puakpiak unla. Chang 12. Chuleh, dangka le a le ni keng un, la dip ua paisa um kha le paw kit chiat unla, a la mu khial khâk pal uh le hi mai thei ahi ziak in. Chang 13. La nau uh chule pui unla, zia pa kiang ah chun chia kit mai un. Chang 14. Benjamin tawh la suapiu khat hile a hun thadok theina dingin, zia pa chu El Shaddai in ngilneina pia ta hen. Keima ka hileh chu, ka chate ka chan leh ka chan hi mai ta hen, a ti tai. Chang 15. Chutichun, amau in kipâkman dingte chu chawi in, dangka le a le ni ken be in, Benjamin le a pui tau a, Aigupta gam lam in a chia kit tau a, Joseph ma-âng in a ding kit tau hi. Chang 16. Joseph in a kiang ua Benjamin um chu a mu phat in, a in enkoltu kiang in, Ziate saw insung ah puilût inla, sa that in, nêk ding siam inla, sûn leh ka kiang ah an ne ding ahiu, a ti'n. Chang 17. Joseph thupiak gual ah chun a bawl ta'n, amau chu Joseph insung ah chun a puilût a. Chang 18. Joseph insung ah a puilût phat un, a lau ma mau a, I chia masak chung ua, i dip ua dangka ei siampiak kit ziak ua khan, ei hi tibawl uh hi ding ahi ta hilam. I chung ua lemchâng hawl ah ei soisa'n, eimau tawh i sabiltungteu hi tawh suak ah ei man ding ahiu hilam, a kitiu a. Chang 19. Joseph in enkoltu chu a va nai ua, kotkhâk bul ah chun a va ho ua. Chang 20. Aw he pu, ka hung masak chung ua khan bu chaw ding bep ah hung ka hiu a. Chang 21. Ahi'n, giabûk ka tun ua, ka dipteu chu ka hon ua leh en in, ka dangkau chu a dip in a jat ngai ma a la um chiat in, tu'n ka dangkau chu ka hun phaw kit uh ahi. Chang 22. Chuleh, bu chawkna dingin dangka dang le ka hun phaw kit ui; ka dangkau chu ka dip ua kua'n a la koi ahi la ka he puau in, a tiu a. Chang 23. Ama chun, Thamuang tak in um unla, lau kiu in; Pathian, la pau Pathian chun la dip ua chu a go a hun piak la hiu chu lam; la dangkau kha a kim in ka la mu nai, a ti'n. Chun, Simeon chu a kiang un a hun puidaw piak tai. Chang 24. Amau chu Joseph in ah chun a puilût a, a keng silna ding uh tui le a pia'n, a sabiltungteu chu an a piak sung ah chun. Chang 25. Kipakman a puakteu kha Joseph an ne a hung masang in a la siamtup diam un; zia chu an ne ding ahiu ti a he ta ngal un. Chang 26. Joseph in ah a hung phat chun, a kipakman hun puakteu chu insung ah a kiang in a chawilût un, leitual sin chibai a bûk chiat tau a. Chang 27. A chanchin uh a dong a, La pau a chanchin la gen uh têksepu chu a pha zel na em? Dam in a um nalai nam? a ti'n. Chang 28. Amau chun, Ka pau, la suak chu hing leh dam in a um nai, a tiu a. Chun, a lu kuan in chibai a bûk kit ua. Chang 29. Ama chu a hung dâkdok a, a nau Benjamin, a nu chapa chu a mu'n, Zia kha la nau neu pen uh, a chanchin la gen uh kha a hem? a ti'n. Ka chapa, Pathian in hepi ta hen, a ti nalai a. Chang 30. Chun, Joseph in a nau a mu phat ah chun, a thasiat ma ma tâk ziak in, kapdok ding a hung kisa ta'n; a pindan ah lût in, zia tak ah chun a va kap tai. Chang 31. A mai a phiat a, a hung pawtdok kit a, a kisûm ham ham a, Ankuang siam un, a ti'n. Chang 32. Ama â ding a kithuk in, amau inle amau â ding chiat a kithuk un, a kiang ua, Aigupta mite chunle amau â ding chiat a kithuk un; Aigupta mite tawh Hebrai mite'n an nêkkhawm chu Aigupta mite â ding ah tenum tak ahi ziak in a nekhawm ngai puau a. Chang 33. A upa pen ah kipat a chapang pen tiang in, a upat dungzui un, Joseph âng in a kitiansak a, a ki-entua a, mak a sa ma mau a. Chang 34. Joseph dawkan ah kipat chun an nêk dingte chu a hawm zâk un, Benjamin chanvo chu a dang cheng â sâng in a lenga'n a tam zawi. Tichun, uain a dawn ua, ama tawh lim tak in a kipawlkhawm tau hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.